Hola chicos, hoy les estoy probando recetas de slime. La verdad que no me va muy bien porque es una receta de slime que era jamón de las manos para lavarse las manos y champú y meterlo al refrigerador por 10 minutos y ese es el resultado. No me gustó mucho el resultado, es esto que se pega a las manos, no está frío. Yo le metí 20 minutos más a ver qué pasó. Pero un error total. La verdad, mirar, eso no, para nada es slime. Vamos a tratar echándole detergente, porque esto no es slime. Miren las manos. Muy limpio. Ok, acá nomás. Ok. No, es un total fail. Por favor, no me toque. Ahora vamos a echar a Ariel. A ver cómo sale. Vamos a seguir removiendo. Y en el frío tengo otro slime que era de pasta de dientes y azúcar. Ay, pero... La verdad que no me sale. ¿Qué no? Este slime no sale. Por favor, no lo hagan. Vamos con la otra receta. Aquí tenemos la segunda receta que corre estas cositas. Ok. Ya había hecho la pastita. Okay. Lo que tenían que hacer es pasta de dientes y azúcar. Lo metí al frío porque no me estaba saliendo. Son total fails estas recetas que muestran. Total fail. También traje uno de alcohol y Plumavit y no salía. Mira. Mirad, no sé si ahora estará saliendo, pero parece slime clear. A lo mejor así se hace el slime clear, porque el mío, mira, vamos a demostrarles. Más de uno. Ok, ¿dónde tenemos? ¿Dónde lo tenemos? Ah, está así. Aquí tenemos el slime, mirad. Así, y está quedando parecido. Mira. Está quedando parecido, más o menos. Bueno, pero así se hace el slime clear. Vamos a seguir moviendo porque no me sale. Esos son total fails. Déjenme aquí abajito en los comentarios alguna receta para esto, para hacer slimes también. Una receta. Espérenme. Chicos, traté con echarle todo esto aquí, pero quedó peor, quedó más líquido de lo que estaba. Es un total fail. Si les ha gustado este video, denle un like, suscríbete a este canal, compartir con todo el mundo. Al próximo video.